Ultima chena. Acceserunt discipuli ad Iesum, dicentes, ubi vis paremus tibi comedere Pascha? Iesus dixit, ite incivitatem ad quendam, et dicite ei. Magister dicit, tempus meum prope est, apud te facio Pascha cum discipulis meis. Et fecerunt discipuli sicut constituit illis Iesus, et paraverunt Pascha. Vespere autem facto discumbebat Iesus cum duodecim discipulis suis. Cenantibus autem iis accepit panem, benedixit ac fregit, deditque discipulis suis et ait, accipite et comedite, hoc est corpus meum. Et accipiens calicem, gratias segit, et dedit illis, dicens, bibite ex hoc omnes, hic est enim sanguis meus novi testamenti, qui pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Et hymno dicto exierunt in montem Oliveti.